faaux mingh zorqv, zorqv faan, zorqv faan daaih, jienv ndau mangc gaax. Zorqv faan daaih liuz, mingh jorm deix nyei guaix zuov mangc gaax. Mbuo mienh naaiv zoux mbeix daaih haih duqv aqv. Haaix nyungc hnamv, jorm nyei, kouv nyei. Janx-lueic ov naaic, janx-lueic. Ba'gav diuh. Dorh lungh nzung zoi nyei gaax daaih haih maaih mbiauz daaih nyanc nyei fai maaih ni. Dorh jienv kuv diuh dorn mbatc ba'gav diuh yie mingh zoux deix mbiauz zoi jienv gaax duqv mbiauz dorn daaih yie huangx jienv zoi youz ndiev go go nyei nor, dangh maaih nzaic lorqc. Zuov deix nor yie daaih zoux dauh loz-fuqv mingh mbatc wuov huaav cuotv ndie fo bung. Mangc gaax. Naaiv haiz janx-lueic zorqv diuh dorh nyatv jienv zoi lov deix gaax. Zorqv faanx daaih maiv maaih dorngx bangc ov naaiv, kuv nyei ov. Daaih mv haih hungh zoux daaih, bun jorqc jienv ndau hnangv. Guaix zuov mangc gaax. Hnangv haaix sorng yaac buatc mv benx. Naaiv cangx gaengh guangc jienv zoi jienv mangc gaax. Naaiv gengh oix dorngx diuv hlo haic mbuo naaiv mbiauz. Mbiauz naaic ninh zuqc baengx naaic hlo daic aqv. Nyei mbiauz naaiv gorngv ninh mv nyanc, hnangv nyanc nor daaih mv zuqc gorngv aqv oc. Baengx hlo gau. Yie ziangh dau nyei. Gorngv nyei gaengh nongx nongx nyei, zoi lauh go go nyei mangc gaax. Yie oix zoi njiec nzuonx deix mv bung. Yaac What happened? Diuh lorqv naaiv waaic daic nyei naaiv, diuh lorqv naaiv. Hov, njaaux jiex ndaangc loh. Auv, auv. Ndortv mi'aqv. Gaeng ndortv mi'aqv, gaeng ndortv mi'aqv. Aav, ga'fiqv dingh aqv, mbuo muoz-doic aac. Se go dingh aqv. Gaeng ndortv mi'aqv. Kuangx nyei siang-gaeng. Se zoi duqv buatc go dingh aqv, mingh duqv gaeng ndortv mingh. My God. Bun mbuo nyanc oc, dorh da'biei. Cietv. Zoi duqv go dingh aqv nor, mingh duqv gaeng ndortv. Se gaax, mbiauz nyanc daaih nyanc niaa, mbiauz aah. Nyanc yie nzuonx nyei, maiv dauh daaih uix meih mbuo loh. Deix nziaaux mv maaih, muoz-doic aac. Jauv nyanc kouv, mbiauz nyanc loh. Naaiv zoi jiex mingh nor, zoi zuqc mbiauz zuqc baeng nor mbuo mangc maah. Mv zuqc nzauh, dangh corc duqv buatc aqv. Bun ngaengc nyei houv lunc nzengc naaiv. O, ninh ga'diux zorc mv go deix aac. Diuh. Gaeng waaic deix nyei mv kuv baac maaih jienv nangh nzung, yaac mv oix juv, mv oix dungz. Cuotv dangh mangc gaax, deix yienc dangh diux ga'naaiv naaiv. Yietc dangh gaeng. Ninh gorngv mbiouz nyanc diux, mbiouz nyanc diux lorqc, mbiouz nyanc gaeng aqv oc. Deix jiex maah. Gorx-youz muoz-doic ziex dauh, ih hnoi yie daaih taux huaav njang hlen daaih mbatc mbiauz, mbatc mbiauz baeqc. Mangc gaax janx ninh mbuo maaih nzangv, maaih nzangv maaih jangv nyei mienh, mv jangx mv nzauh heix mbiauz nyanc nor, jangx mingh haaix mbatc yaac jangx haih duqv nor, mbuo ndoqc hlen naaic guaix zoi jienv gorngv lucky, mbuo gorngv maengc nongx haic, mbiauz daaih haih duqv hnangv. Ninh maaih nzangv nyei mienh mv nzauh heix mbiauz nyanc aqv, baac mbuo yaac daaih taux nyei deic-bung daaih, mbuo yaac gox fu'jueiv yaac mv hnamv. Maaih nzangv daaih yaac maiv dorngx an, gaengh ka'lau sic jauv hlen hepc, daaih mv haih maaiz mv duqv jangv, daaih mv haih nor zoux aqv. Daaih ndoqc hlen mbatc duqv, duqv mv duqv liuz daaih nzengc aqv. Mbuo muoz-doic aac, naaiv mbatc mbiauz mienh, mbuo mienh naaiv se yiem haaix maaih haaix nyei ndie ei, mbuo mangc gaax ih hnoi lungh aanx loh, 10 mong, 10 mong jiex. Naaiv nyei faanx, bingx jienv laangh nyei, nziaaux daaih haiz laangh nyei, njien-youh nyei, maiv hnyungv zuqc nzauh kuonx hnyouv mangc jienv diux. Mbiauz nyanc, nyanc gaeng, nyanc gaeng yaac daaih haih fungc zoux aqv. Mbuo daaih taux naaiv njang hlen ndoqc hlen daaih zuqc zuov, zuqc hnyouv ndaauv-ndaauv nyei. Hnyouv ndaauv naaic, mbuo mv duqv orv nyanc, mv duqv siepv bueix nor, ninh gorngv zuqc hnyouv ndaauv nyei, maanc gorngv maanc gorngv, maaih noic nyei, maaih noic nyei gorngv waac, maaih noic nyei tau jienv jiex, maaih noic se duqv goic-goic. Mbuo mienh naaiv hnyouv ndaauv nyei mienh daaih mv nangc duqv siepv bueix lorqc. Deix baav sieqv naaic yaac mv zuqc longc hnyouv ndaauv oc. Ninh nyanc hopv hlo dauh naaic hungh hec gau, dongh ninh nyanc muonc wuov dauh naaiv aqc duqv nyei, ninh nyanc sou wuov dauh nor daaih mv zuqc nzauh. Gorngv nyungc yaac daaih, yie mbuo joux jiex mienh bieqc sieqv nyei jauv aqv. Gorngv jatv nyei jauv aqv. Ziouc dingc mbuo mienh naaiv hnangv nor oc. Laengz zingh mbuo muoz-doic ziex dauh seix yiem naaiv njang hlen gorngv waac, mangc jiez zorng, mangc njaih. Laengz zingh camv jiex wuov nzunc. Zuov jienv mbiauz gaax hnangv nor, zuov taux 11 mong jiex. Liuz nzuonx aqv, lauh mv duqv daaih, daaih zuov taux 12 mong. Mangc gaax naaiv nor, nzuonx loh mbiauz aac. Nyanc fai yie nzuonx loh, zorngv kuv daaih. Zorqv nzunc pien diqv dien mangc gaax. Nyanc se nzuonx aqv. Fietv biouv nyanc, njien-youh nyei, njien-hei nyei. Lungh ndiev ninh mbiauz naaic ninh, ninh buatc gaeng naaic daaih haaix daaih nyanc aqv. Ninh so ninh mv buatc hnangv, ninh mv buatc yietc nyungc. Zoux njiec mingh ninh nor dorngx fapv jienv naaic. Ninh fapv jienv ninh naaic mv buatc naaic. Fih daaih nyanc ninh zorqv jienv deix loz-gaeng zoi ndiev ndoqv nzengc. Bungx jienv zaeqv bun ninh qiemx jienv yie dinh hnoi yie mangc daaih mbatc. Yaac biouv naaiv muoz-doic, jaax-biouv kuv haic, gaam haic oc. Mv norm njang naaiv gorngv mbuo janx bun longc 10 dauh baac aqc duqv mbatc mv haih duqv. Hlo faix ndorqc, mv nyungc mbiauz naaiv yiem deix yiem dorngx ninh bun 18 nziqv mbuo daaih nongc oc. Yiem norm dorngx naaiv hlo faix bun mbuo nongc nyei, mbuo ganh mbatc mv duqv hnangv baac. Gorngv mbuo daaih taux lucky nyei, mbuo mbatc duqv dauh daaih liuz nor, oix nzuonx yaac nzuonx aqv. Gorngv nzuonx oix zuov se zuov dangh mangc gaax. Maaih nzunc yie mbatc duqv camv jiex duqv biaa dauh. Wuov deix biei dauh hlo nyei, maaih dauh faix nyei. Daaih duqv naaic hnangv jiex liuz mv duqv daaih, daaih taux duqv nduqc dauh nduqc dauh liuz, mbuo zuqc nzuonx aqv. Mv nzuonx nor daaih zuov ndongc haaix lauh mv duqv oc. Jangx tov nzangv mbuo mangc gaax, nqa'haav norm maaih mienh aqv, daic aqv. Wuov ndaangc dauh tor jienv mingh. Mbuo mienh naaiv seix zaangc hnangv daaih, maiv duqv wuov zanc ninh waaic, maiv duqv wuov zanc ninh baeqc nyungc wuov oc. Maaih hnyouv zuqc maaih i dauh, maaih hnyouv zuqc maaih jienv protect nyei mbuo daaih haih hiuv oc, mbuo muoz-doic mbuo ganh. Hnangv naaiv nyei tor ndortv diqv ndoqv nzengc, yie mv longc aqv. Nyanc biouv, nyanc biouv, biouv gaam haic oc, muoz-doic. Biouv gaam haic oc. Kuv dingc, nyutc jorm dingc. Nyanc biouv, nyanc biouv, mv zeiz nyanc biouv, nyanc biouv, mv zeiz biouv. Ndorm 7 โมง, mv nangc taux 7 โมง daaih taux daaih, zoi jienv se jangv buatc dongz nzunc, ninh mv gengh baeng seix sung mingh daaih mv mingh siou mv duqv. Yie bun longc 10 dauh baac mv haih mbatc mv duqv norm njang aqv. Jiex norm dorngx yie bun i dauh, bun i dauh baac bun taux aqv. Zuqc ndorqc maaih naaiv hietc 18 inch, 18 nziqv faaux maengx daaih duqv, mv zeiz mv duqv. Bun longc i dauh. Naaiv ninh ndoqv ndaauv jangv haic, ninh daaih nor guinh jienv mingh, guinh jienv mingh duqv taux zanc daaih taux mbuo naaiv mv hiuv. Zoux nyungc daaih hnangv nor, mv hiuv duqv. Cueix zuov ziangh hoc mangc gaax ninh haaix zanc taux, haaix zanc nyanc aqv.